Deri malɛ. Ɛn cɛ nyɔk ɛ ner, but bia päl kä. Ɛn guɔmɛ ni ŋa̱ram dɔ̱ŋ ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ ɛn nyaadu ni ciaŋ. Yɛn cɛ la na wä dɔ̱ŋ bä ŋa̱ riet kä ciöt ɛm jiɛm lɔ kä group dan. La liɛŋ in ti lat yɛn kɛ gɔw kɛn ilɔ la jɛ ti diaal cɛ thuk ɛ lat. Wa kan ci nɛ pal kɛ on sa kɛ walɛ on Sunday. Dee wut mi ci nɛ jek wut mɔni. Ci nɛ rɔ kɔn jɛ but ŋin kan wä ri kal kɛ reception ala ŋin but wut mɔ tɛ jek kal. Ci na jɛ luak Kuɔth ko̱o̱m mi tɛ ram mi la ran wurwur guɔmɔni. Go̱rɛ wä dɔ̱ŋ dee ruac kɛ jɛ mɛn mi cä rɔ di nyuɔth jɛ. Cɛ ŋä jɛ gua ŋän tekɛ gat nyal mi te ji̱ kal kɛ ŋä kɛɛl. Reception. Gat nyal mɔni jɛ ni gat mi tɔt. Mi ca naŋ ɛ ja̱a̱ŋ kan mɛ dee ɣɔw kä Makar. Ɛn ci da̱k wa̱a̱dan ca naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn mi ca naŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɔ maybe ja̱a̱ŋ ŋän kɛ jiɛɛran ni na dhɔl ɛŋu kuɛ jɛ. Ci ja̱a̱ŋ ca gat mɔ ca pi̱th ɛ kɛn. Ci gat cɛ la ni nyam mi di̱i̱t. Cɛ la nyam mi di̱i̱t ɛ jɛ ni ŋän kuɛ jɛ wä gua̱a̱ ŋän nuɔ̱ɔ̱r. Jɛ ni ŋän in wä dɔ̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ bä cär ni kɛ kɛ kɛɛl. Ɛn kɛ gua̱a̱th bä gak kɛ na ba nyuɔ̱th jɛ wä ci ji̱n ja̱a̱ŋ. Kɛ na kunyɛ jɔ mɛ cɛ ku tuɔɔ jɛn tɛkɛ wun mi ci dee kuɛn cɛ wut mɔ cɛ cul. Amɛ cɛ wul ci cɛ ŋuan dit ti kɔn kualɛ pi̱th kɛn ca go̱r dee kam gatdiɛn kɛn. Dee ja ciek kɛn cäŋ. Amäni min cɛ cɛt kä nyɛ dɔ̱diɛn nyɛ ja̱a̱n bä. A wi̱c jɔ ko nyama nɔm ni ciaŋ mi cɛ bɛy tɛ ni wä ji̱n. Banɔ kɛɛl bä i̱ kual. Mɛn go̱r wä Uganda. Ci ben kä Uganda kɛl kɛn nyamɔni. Ca bä la rɛy kal kɛ reception ci nyamɔ ci cu do̱r raar. Jɛ bä rɛy kal tä ci na ku jɔ ko mi tɛ ni ti dee jɛ la ciɛ mari. Kɛn ja̱ŋ te kɔn ca lan ŋä gua kɛn ni te kɔn te la gaŋ ni. An ci ji̱n ci ji̱n nyalɛ dhatu. Ji̱n nuɛr. Kɛ ji̱n lɔa kä lɔw te ni lɔw wurur. Ɛ jɛn ni pet yɛn te wi̱i̱ mi cɔal ɛ bam. Yɛn ɣelɛ tekɛ thi̱n nɛ dan. Tɔ cuɔt ɛ cɔal ɛ nya Sunday. Jɛn ni kuɛ ilɛ kui̱. Ɣöö nya Sunday mɔni bɔy bi ca ja̱a̱ŋ. Walɛ bɔy ɛ nya Sunday mi dɔ̱ŋ dee ara. Da cuɔt mi bɛ jɛ kɛl ɛ kan kɛ nuɛri. Mi a ca jɛ ciɛ mani ti la nuɛri. Jɛn kui̱ jɛ guɔmɔni. Ɛn Mɛn min cɛ ku lat gua ɣöö a thok pic ran mi te mi ca dap lat kɛ mi dee nyuul jɛn ŋän thilɛ ŋän ram mi ŋa̱c mi dee ŋäŋ i̱ wal watkä. Wala mar wala gua̱a̱r thilɛ ja cä ŋäc ni ɣöö ŋän ta̱ŋ jiök kɛn ji̱n luac ciënda. Jɛn i̱ jɛn ŋäc dee nɔmɔ ni jɛn guäc cɛ ŋa̱c kä nɛy tɛ kɔn dee ca dap kɛn. Ɛn thilɛ mi ŋäc i̱ gölä thi̱n. Cɛ ku lat gua ɣöö dee yɛn a lat mi tekɛ nɛy ti dee ŋa̱c kɛn tekɛ gat nyal mi tɔɔt mi ci ba ka̱n kɛ da̱k ma kala dan. Dee nyamɔ dee go̱rɛ kɛn. Jɛn dee bä ruac kɛ kɛ jɛn mi cɛ ben te ca käp kɛ te diw ɛn ci tuɔŋ la gat diw ɛn. Bä tëë detail kɛ diaal ca gua̱r piny kɛn ji̱ UN. Ɛn ɛ jɛn ta̱a̱ mi ci ta̱a̱ mɔni min ca lat gua̱a̱ wä ca lat rɛk ba mɛ wä lat na ba ca guiy wä lat dɛ. Cɛn dee luɔ̱ŋ kɛ lɛ na ciënä ba kɔ lat kɛ group gua̱a̱ mɛ a kɔ a mani nɛ ti na na ba liŋ kɛn. Ɛn ni mi nhɔk yɛn cɛ ma bia jɔw mi cɛ jɔw mɔ bia ɣɔn kɛ guur mi te ram dee rɔ jɛ a dee gat mɔ dee dieth kɛ jɛ dee rɔ gua̱a̱ lɔ. Ɛn cɛ la nyam mi jur da̱a̱t rɔ ta. Bia ŋä päl kä la kɛ kuën cä kuën jɛ cäŋ tɛm cie nyan thin. Nɛn bia päl ŋä kä. Bia wä ni kuɛr ma la kɔn puɔth wanɛ wä nhial.